molli kolmkuju. Loomulik. Ilma ühegi võtmemärgita A-mollis. A, B, C, D, E, F, G, A, G, F, D, C, B, A. Harmoonilises teises kujus kõrgendame 7. ehk viimast astet. A, B, C, D, E, F, G, A. Väike sekund. Väike sekund. A, G, F, D, C, B, A. Ja põhikolmkõlad on samuti harmoonilises mollis. Siia tekib see sama kõrgendatud 7. ehk gis, et dominant oleks alati duuris. Toonika ja subdominant on väikeste tähtedega, sest need on mollis. Dominant ja toonika. Esimeselt astmelt toonika, 4. astmelt subdominant, 5. astmelt dominant ja esimeselt astmelt toonika. A, C, D, F, A, E, G, B, A, E, C, A. Esimeselt astmelt toonika, 4. astmelt subdominant, 5. astmelt dominant ja esimeselt astmelt toonika. Havana, unana, half of my heart is in Havana. It took me back to this London. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, unana. Ja niimoodi kuni loo lõpuni välja kogu aeg. Esimene aste, 4. aste, 5. aste ja 2 korda on 5. astme akordi dominanti, aga antud juhul on siin dominant septakord, sest alati võib dominandi asendada lugudes dominant septakordiga. Nii et A-moll, D-moll, E7 ehk E-tuur ja jälle A-moll. Veel on ka Eesti rahvamuusikas näiteid samamoodi, et esimese astme akord, 4. astme akord, 5. astme akord, esimese astme akord. Nagu näiteks. Kes läks, kes viib õimema ja see joolei. Kes läks, kes viib õimema ja see joolei. Marikene põimema ja see joolei. Marikene põimema ja see joolei. Lõõgas, kes lõõgas, sõrme see joolei. Lõõgas, kes lõõgas, sõrme see joolei. A-moll, D-moll, E7 A-moll. Või näiteks Seetu rahvalaul. Valge jänes. Oh mamma vaene, oh mamma vaene, oh ma vaene, valge jänes. Oh mamma vaene, oh mamma vaene, oh ma vaene, valge jänes. Johtu suure, johtu suure, johtu suure välja peale. Johtu suure, johtu suure, johtu suure välja peale. Ja sellepärast kutsutaksegi neid 3 akordi, toonikat, subdominant ja dominanti põhikolmkõladeks, et nendega saab teha nii paljusid lugusid ja ongi tehtud 1000 lugusid. Ja 3. kuju, meloodiline, läheb üles kõrgendatud 6. ja 7. aga alla tulles tühistab need kõrgendused
ja läheb tagasi samamoodi nagu loomulik moll, ilma ühegi võtmemärgita, kuna A-mollis pole võtmemärke. Ja ainus erinevus A-moll meloodilise ja A-tuuri vahel on see 3. aste, sest tuuris oleks see kõrge. Siin oleks die sees ja see oleks cis. Aga mollis on A, B, C ja ülemine ots samamoodi kõlab nagu tuuris, ehk siis rõõmsalt. Nii et elu tundub lootusrikas, ei see ainult tundus nõnda. A, B, C, D, F, S, G, asub 3 musta viimase 2 vahel. A-moll loomulik, ainult valged klahvid. A, B, C, D, F, G, A, G, F, D, C, B, A. Harmoonilises kõrgendame 7. ja tekib väike sekund. A, B, C, D, F, Gis, A, Gis, F, D, C, B, A. Meloodilises kõrgendame nii 6. kui 7. üles minnes. Tagasi minnes tühistame kõrgendused ja läheme tagasi jälle loomulikult. A, B, C, D, F, Gis, A, G, F, D, C, B, A. Laulame ka ühe bemolliga helistikku, D-molli, võtmemärgiks bess ja laulame murdmisega. D, F, G, A, B, C, D, D, C, B, A, G, F, D. Nüüd harmooniline kõrgendatud 7. D, F, G, A, B, C, D, D, C, B, A, G, F, D. Ja harmoonilises ka põhikolmkõlad dominandil kõrgendatakse sedasama nooti 7. astet. D, F, A, G, B, D, H, C, C, D, A, F, D. Ja meloodiline. D, F, G, A, B, bekar, cis, D. Bekaariga tühistasime selle B-bemolli ehk bessi, nii et see muutus pooltooni kõrgemaks. 6. aste on kõrgendatud, samuti 7. Veel kord. D, F, G, A, B, bekar, cis, D ja tagasi loomulikult. D, C, bekar, bess, A, G, F, D. E-moll, võtmemärgiks fis. Võime laulda kas selles oktavis nagu näha või murdmisega. F, S, G, A, B, C, D, E, D, C, B, A, G, F, S, või üldse oktav madalamalt. F, S, G, A, B,
loomuline kõrgendatud 7. E, fis, G, A, B, C, dis, E, dis, C, B, A, G, fis, E. Ja põhi kolmkõlad, kus on seesama kõrgendatud 7, et dominant kõlaks nagu tuur. E, G, B, A, C, B, dis, fis, E, B, G. Ja meloodiline, üles läheb lootusrikkalt. E, fis, G, A, B, dis, dis, E, D, bekar, C, bekar, B, A, G, fis, E. Üles minnes loomulik. E, fis, G, A, B, C, D, ja tagasi samamoodi. E, D, C, B, A, G, fis, E. Harmoonilises kõrgendame 7. 7 läheb pooltooni kõrgemaks ja tekib väike sekund. E, fis, G, A, B, C, dis, E, dis, C, B, A, G, fis, E. Ja meloodiline kõrgendatakse nii 6. kui 7. E, fis, G, A, B, dis, dis, E ja tagasi loomulikult. E, D, C, B, A, G, fis, E. Helistikuks on E-moll. Võtmemärgiks fis. Nii et kõik F-id muutuvad fissideks. Laulame noodinimedega. E, fis, G, fis, G, A, B, G, fis, G, A, G, fis, D. Kordab. E, fis, G, fis, G, A, B, G, fis, G, A, G, fis, D. Teine pool. E, G, A, B, E, fis, G, A, G, fis, D, B, E, G, A, B, E, fis, G, A, G, fis, D. D, esimene aste. D, F, D, F, D, F, G, A, G, A, bessa, G, A, bessa, G, F, E, F, D, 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 E, F, D, E, F, E, D, E, F, G, A, G, A, bessa, G, A, bessa, G, F, E, F, D, D, A, D, D, F, D, A, D, D, F, D, A, bess, bess, A, G, F, G, A, D, D, F, D, A, D, D, F, D, A, bess, bess, A, G, F, D, D. Vaatame nüüd akordsaadet. Meil on 3 akordi. D-moll. Kuna me oleme D-mollis, siis see on esimese astme akord.
G-moll, 4. astme akord ja A7, 5. astme akord. Selles Ungari tantsus on samuti põhikolm kõlad saateakordideks. Toonika, subdominant, dominant ja toonika. Ja dominandi asemel võib olla alati dominant septakord. Dominant võib asendada dominant septakordiga. Dominant septakord ja see läheneb toonikasse. Nii et laulan nende akordide nimedega selle Ungari tantsu meloodiat.